Isa ami aloy wallahu subhanahu wa ta'ala apad sa sifat o mga tao apa makasul sa surga nagyang kutwa kababaloyran ang mga barasimba sa ikutan na tanaw a kagagawi kiptindag niran ko kagagawi kiptindag niran ko mga samba niran sa ikutan na tanaw a kagagawi as kanyan suka panahajud antaw a kakayamul layl. Ayakataru Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Dhariyat, innal muttaqina fi jannati wa uyun, mata na susiran ito miya mananggila na mapapadalam siran sang kuto wa mga kasurgaan na mga bulan. Akhidhina ma atahum rabbuhum, tatarima niran sunganin ay nibgikiran wallahu subhanahu wa ta'ala. As kanyan susurga, tatarima niran agyon kuto ay nitigar kiran wallah. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Ay sabab kaya pa makasuldiran sa surga. Nagukya paruliran sang kutwa balas ang mapapadalam sa surga. Nakagisiran na mga tausiran akipipiyupya sang kai akasisiran sa dunia. Kanu qalilan minal layli ma yahja'un. Aayabtad agyang kai ang mga tao inakumatatagusiran sang kai a dunia. Namiyak kay ito ko kagawgawi ubas yaran turuga wabil ashari hum yastaghfirun ayas sabab yan napapagnaw siran at tanatanaw akagawi napapalad niran su Allah sa diiranon di ka pamangnis sarila diyan di anan nagukapasadan ay babagay Allah subhanahu wa ta'ala asa din sa makasifat sa ikumya marataya ko Allah subhanahu wa ta'ala miyaging arang sa muslim mu'min mapaparatian ko Allah na mataan ang mapadalam sa kanyan sa iyong kutuwa mga kasurgaan na ugyong kutuwa balas Allah subhanahu wa ta'ala. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inalunyan si sa hadithul Qudsi amataan sa Allah subhanahu wa ta'ala na panog sa giyang kaiya langit tanos sa dunia na si iko kapanugyan kapatpadian si iko oras at tanatanaw ak kagagawi na pananalon yan sa mga urip niyan la ilaha illallah kala igagaw na guranon nagulimu wallahu subhanahu wa ta'ala ayay pananalaw wallahu subhanahu wa ta'ala baad natigyan at pamangnirakan katarimanakan badan at tigyan at panunrakan kay bagaya kanon la ilaha illallah hal min mustaghfirin fa'aghfirullah badan at pamangnirakan sarila at igwallah karila anakan at igwallah la ilaha illallah hal min taibin fa'atubu alay badan at tawbat rakan at igwallah kapakat tawbat nakan at igwallah dito kumalimo nagumaranon nagumiyak kalala igagaw sa Allah subhanahu wa ta'ala apa nanalwan yan sa mga urip niyan amya maratia sa ikot tanatanaw ak kagagawi nasaya na amya guntong sa manusia apyag nawan yan nagyang kuta oras kaya tapadu Allah subhanahu wa ta'ala sang kaya langit tanos sa dunia saya na amya piyapiyay mapambatad sa manusia oripan apapalad niyan sa Allah ko tanatanaw ak kagagawi apapamangnin niya nun so pumangnin niyan ko Allah so panun niyan ko Allah so mga awid akalian nag so mga rata ginawa niyan ay mala na suka pumangnin niyan sarila ko Allah subhanahu wa ta'ala padaya sa miya makapiyapi as sifat o mga mu'min miya maratiyas iko Allah inunta na pad ama praradagyang kaiyakapan na hajud kitindagang ko tanatanaw ak kagagawi hay mga ripnullah nagyang ko tuwa kakataguir ka sa sindaw si ikubuntal ka sa kasising ka sa dunia ginani sabab ay gira na adan ap kailay tanong ko mga tao atan tudeng ko maaliwala sa gyang kutabuntalian tan tudeng ko sumisindaw gyang kutabuntalian tan tudeng ko miya kalimpilimpiyo pagilay na gyang kutuwa buntalian sa emisisindaw niya na gyang kuta paratias si Allah nakapakaya sabab yan nagyang kuta kialaw yaw ng mga ulama tanu agyang kaiya ka panahajud la ilaha illallah napkasabapan sakap katag isa sindaw ka manusia sa iku kasisi niyan sa dunia na ayamala na mapambaloy niya no to
asin dunia ku kuburian sikumyak karibu libuteng akubur. La ilaha illallah. Nagkasabapan sa ipakasalangyan sa maliwanag sa alungan amawri sa lagi dagyang kutaki aluyaw wallahu subhanahu wa ta'ala na inwaya pagpagaluyaw wallahu subhanahu wa ta'ala kay imbagay niyan akapasadan asadin sa ito man yan agyang kaiya mga sifat umya marataya apadun agyang kaiya kapanahajud insya Allah na imbagay niyan nun akapasadan akapakasuldan yan nun sa surga nagukaparon yan sa agyang kuto abalas ay nitigaron wallahu subhanahu wa ta'ala pamakutan tanus sa mga kagagawi sa iku kauyag-uyag tanupan pamakutan tanus sa ayamanan na kagagawi kapalada tanuk wallah subhanahu wa ta'ala sa iku kaadampan abagartano na adampan agagatano bata dilaboron sa ayamanan yan na adan ang mga awida akalian adan apamangnin yang ku Allah adan akabayan kumwa adan akabayan ayamanan yan na maraot antap hadap napaladan yan sa Allah subhanahu wa ta'ala sa ikot na tanaw akagawi ka insya Allah na didenduratan wallah diarkadan pakambalingan wallah subhanahu wa ta'ala sa pangningkaon taman sa dinyan na kami bagay. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.